Chitariki nikomi omotienyi o kabere omwaka o 2022, rituko ria Alamisi, chingaki gokwarerania ase emesa yaito y'amang'ana amaya ye chinsa isano na ibere chi'amabaso, eri nkomanyia naria aria twagosangereria korwa riagakete goika bono iga. Nokobori kwane, inwe onyare koba amo nainche goika omoerio. Inyorana, nabo kwenda gotobwatia ase ensemo eria y'emitandao, nabo gotonyora ase ensemo ya Facebook, tonyore Ndizi TV News, Goika ase ensemo eria ya YouTube nabo gotonyora Ndizi TV News, nabo gototweet at Ndizi TV News, na ekerengererio kiao nigo tokiariganete kera edakika kera ensa goetera ase enamba eyio ere ase escreen ya igoro abwo. Gokaba amo nainche goika omoerio erinde nkomanyi ayio amo namange buna botambe erieta riane Brighton Makori. Obomo bwa Kenya Kwanza obwo bokoraagwa nomokonyi bw'omorai bw'ense Doctor William Ruto amo nomorai bw'ekiama kia NC Musalia Mudavadi amo noria bw'ekiama kia Ford Kenya Moses Wetangula nigo rero bagenderete county ya Nyamira ase bono bagenderete gotwara emesangano ao ao ande nase county eye ase rituko bono maambia batwara omosangano ase esukuru y'obobundi ya Eketai ase abarai korwa orongo rwa Gusii nabarabwo baikerana ase ensemo eyio na kwarigani abarai abwo buna buna enchera eyio ekobwatia. President ning'o? Your Excellency, hapa Nyamira sisi tumeamua kazi ni bottom up ama namna gani? Omotienyi kwanza mbuya mono Nyasaye abasesenie na Mungu awabariki asante. Abanto baminto, nikiingia bunge mimi nitapitisha sheria ya majani chai, bonus itoke shilingi saba iende shilingi arobaine. Namba ya pili, mimi sikuji kuuza sura kama wengine. Wengine wanasema wako na sura mzuri, mimi nakuja kuuza sera. Omoriki oito Job Mangi korwa ase ekaunti ya Nyamira nigo agenderete gotobwateria oroboti oru igo nochia koronyora ase enchera y'obokeranu ekero anyare gakorobeka amo. Igo rituko rero ekero obomo bwa Kenya Kwanza bore ase ensemo ya Nyamira na ensemo ya Kisii nigo obomo bwa Azimio la Umoja naborobwo bwaira chikambi chiaye goika ase ekaunti ya Vihiga. Iga chiripoti echi chi'amang'ana a siasa nochi konyanyora ekero aikoraga ense eyemo y'amarogoba ye rituko ria rero. Ekero togosuka bosio nigo bono omobunge o Baringo South Charles Kamulen anyarire gakoboria eserekari anene enserekari oboteneneri bw'abanyanyimbo koenekia buna oborendi mboisaine ase ensemo ya Baringo. Aya nigo agocha magega ye chisukuru chinyinge koenekiwa gosiekwo ase ensemo eyio koreng'ana nobosagani bw'abasari bokoenekiwa ase ensemo eyio. Inajulikana na serikali. Usalama ni jukumu la serikali, sio jukumu la viongozi sisi local hapa, ni jukumu la serikali. Na nashukuru kwamba kila ofisi wana habari ya upande huu wa Arabal na Mochongoi na Mukutane. So hii mashule zote ambaye zimefungwa tunaomba ifunguliwe, na serikali inayo uwezo, na ile kitu tumeomba tu ni very simple, and I have been asking this from 2018 up to date. Nimeandika mabarua mingi kwa ofisi ya waziri, kwa ofisi wa PS ya Interior, nimeresi mambo kwa bunge la kitaifa nimeweza hata spika wa bunge la kitaifa ametoa hoda kwa wanakamati wa usalama ya bunge kuu. Tumekuja upande huu wa Arabal siku ile, tumeenda mkutane na tumeelewana, na ile kitu tumeelewana ni ile ombi hao raia wameomba, na ile ombi wanaomba tu ni NPR. NPR peke yake wanahitaji. Tunajua tunaye askari hapa na tunashukuru, lakini kuna mahali askari hata nao Magega y'omobunge oyio koboria eserekari nyareke goting'ia oborendi ase ensemo eyio nigo bono omo county commissioner omoyio bw'ensemo gose bw'ecounty ya Baringo Abdirisak Jeldesa anyarire gakwenekeria abamenyi b'ensemo eyio buna eserekari nigo bono yabekire emeroberi ya bene eria ekwenekia buna oborendi nkoting'igwa bore ase ensemo eyio. People and assure the people that government is doing something to ensure that this is so that we are expecting a leaders meeting probably Friday where members of the members of parliament and MCAs have also been called to, so that we are to east and I know that to this insecurity along this line. Serikali imeinvest in terms of you know, kambi tofauti tofauti na already waheshimiwa wamezungumzia na tunaona kwamba hizo barabara zikifunguliwa in strategic places, tunajua kwamba wale zile kambi zote zinaweza kufikia eh, wananchi wakati wa wa dharura wakati wa disaster. Kwa hivyo eh, NPR sio solution ya mambo ya insecurity hapa, lakini tunaona ya kwamba eh, imekuwa requested na tunaona kwamba in certain strategic points pahali kama hapa Ekero serikali ya Kenya egenderete kobeka emerobio yabe nerikwe neki buna ensemo y'obochenu nkokina ere, nigo bono abobisa anene baria bagokora chigasi ase ensemo gose bamanyekanete buna chiintern banyarire bagokora okorobekana na koboria ewizara y'obochenu kobainyora na kobaakana eng'eria yabo koreng'ana nigo bagoetera emechando ao ao ase bono baboria serikali na nero tiga ebainyore na kobabekera chibesa chiabo ensemo na kobaakana buna yariete eira. We've been looking for and this is how uh, the point that we want to air out our issues on a very serious note. It has never been a joke. It has never been easy. As uh, uh, my colleague have said, we've been here since August last year. We are working in, the, in these different hospitals. We are exposed to very different infectious diseases. We have these covers, NHIF covers, different covers, health covers. They are supposed to be fitted by the ministry under that payment. We've not been paid. Currently, when I get sick, when I go to the hospital, I want my cover to cover me. It has never reflected that I'm active. I'm not a, a contributor. And in the real sense, I'm a contributor. It's only that somebody somewhere in the office is not responsible enough to do the right thing to the right person at the right time. We were supposed to be paid early December last year. That was the time that 3-month period was elapsing. But since then, there has been no good communication. When we visited those offices up there, they are trying just doing some tricks like go to certain room. You go to those rooms, they send you back to the same room that you came from. No one is really wants to show out that he or she is responsible for this payment. Abonchorori be chinsu korwa ase ekaunti ya Turkana nabarabwo nigo bono baboria serikali gose oboteneneri bwa serikali ya Turkana kobabekera emeroberi yabo ene rikwe naki buna obonchorori bwabo bwe chinsu gokorekana bore ase enchera ere endonge. Nigo bono bamochirie bari bagokora obonchorori bwa ase enchera etari endonge na korekana buna nigo bakobaunereria bari banyare bagokora obonchorori obwo ase amatuko amange. Samaki ndio bwana yangu, samaki ndio kila kitu yangu. Sasa kama watu watatoka Kenya wakuja kwa bahari, kusema ukweli, sisi hatupati samaki. Samaki inachukuliwa, hiyo ndio shamba yetu. Samaki inatolewa kwa bahari, lori imeingiza hivi nyuma, ikiwekwa ikiwekwa, ikifika hapa hakuna kitu. Hii soko ya Turkana yenye iko ni moja, ni ya Lodwar. Sasa hii soko wakikosa samaki ya bahari wataenda wapi? Na hao mama watima wajani ndio wanaishi hapa, wale wameoshwa na mabwana na wamenichagua mimi nikiwa chamani yao, so mimi nitamanage nini sasa? Hao mama watakaa hivyo. So ningependa serikali ile imekuwa kwa saizi, serikali ya kaunti ya Nanok atuletee sisi director hapa, maanake hata hii director yani hatuelewi, ama atuwekee director ile Turkana tuongee Kiturkana. Sisi tutoe samaki Kalokol, tulete Lodwar, watu wa fridge watupate kama tumekaa. Hawa samaki wapeleke Korwa ase ekaunti ya Turkana nigo tokoenda goika ase ekaunti ya Bungoma ase bono abasae anene banyarire bakomochia abarai bari bagotumia abasae babe koreta eburaburu ase emisangerero ao ao anene ekero togenderete kwerigania gochia ase obochori obonene abasae abwo nigo bono batebire na teri buya abarai ao ao gotumia abasae ase enchera ere endonge koreng'ana abasae nigo bare abange bataranyora emirimo ase ense yetu ya Kenya. Fail to express the four entities of the leadership: physical development, social development, economic development, and moral standard development. That's why you are sending youth to cause violence. Tufanye siasa ya amani. Leo tumekuwa tunaendelea mkutano vizuri na vijana wetu, lakini kwa sababu ya DNA na damu ya hawa watu wakatuma vijana wengine kuja kuharibu mkutano wetu hapa. Na tunataka tuwaambie hivi, sisi pia hatuachi mikono nyumbani. Tunatembea na mikono na kazi yetu ni kujidefend. We shall be protecting ourselves. Waache hiyo mchezo, waache kuuzia watu uoga. Stop selling the people fear. It is so barbaric kwa mheshimiwa Wigo. Sisi tunakuambia mheshimiwa, enda salama nyumbani, tutakulinda wewe vizuri. Na mimi nashangaa sana. Mheshimiwa Wangamati, instead of employing youth, you send them to cause violence. Ni aibu kubwa sana Bungoma. Wanawake kweli tumeteseka kwa miaka 5 hii imepita, wakati ya Wangamati tumeteseka sana. Hata msichana tu nilifanya Fourth nikaingia college but nilikuwa nimefungua kibanda ya mboga but miaka tano saa hii nakaa tu Aye nyumbani. nabo nakwariganiria ase omobaso o bono, korende inyora na chikoraga chinsa ikomi nochi konyara na Vincent Onyancha, erinde akomanyie amange atwendete gokwariganiria korwa moocha sugusu iria nyamo na bosongo. Inyora na rituko ria mambia nario etariki eria ya bene ekero ogochi gotwara obwari bw'omogusii. Ekero egetaseni kia Ndisi TV gekobwaterana nomobogani o Camelbag kiariganirie erinde kenyare gokoretera obwari bw'omogusii. Inyorana nabo okonyora etiketi yago erinde tochie konyorana ase aria chitiketi ngokea chire ayerera egere totaraika rituko ria mambia naye onyare gokwenyora etiketi yago erinde tochie konyorana ase ensemo eria gose ase omobogani o Camelback. Inyorana nabo okogora etiketi eyio goetera ase paybill number gose paybill ere 729 1305 729 1305 goika abwo bweakanere bwegorere etiketi yago ekero okorika account Ebe erieta riao. Igo igorere etiketi erinde mambia tochie konyorana ase omobogani o Camelback ekero togokoretera obwari bw'omogusii. Obwari bw'omogusii mborobio obo? Nagotebete komanya obwari bw'omogusii igo obwate etariki mambia gochakera chinsa ikomi chi'amaroba goika che ekero tochia koumerana ase omobogani o Camelback toko tokore buna emechie ende egokora. Igo nakwariganirie koragore etiketi yao erinde tochie konyorana ase ensemo eria. Buna botambe, erieta riane Brighton Makori. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 185, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono. Nigo bobwate chikompiuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares Echio chire chibakuri chie chichoo, chisink, na ebinde ebinge. Mbabwate ebinto bi'ogotumeka gokora plumbing gose kobeka emefereji y'amache, buna chipipe naboigo ne chitap. Mbabwate chichipboards buna chiria chia gypsum naboigo MDF. Boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwa nse ase enyomba, na chiria chia granite marbles. Batarire ase eduka yabo eyio ere ase enyomba.